Ég sem sagt hérna ólst upp á Grundarfirði á Snæfellsnesi í lítilli sjávarþorpi. Mikið í kringum náttúru og þaðan kom örugglega mín þrá til að fara í leiðsögn. Ólst upp á sveit rétt fyrir utan Grundarfjörð, búin að vera upp í fjöllum síðan ég var lítill bolli. Ég held að það hafi verið góð ástæða fyrir að ég ákvað að fara í Keilir. Ég heiti Hinrik Jóhannesson, ég er 24 ára gamall og ég útskrifaðist úr ævintýra leiðsögn hjá Keili. Ég heiti Hjörtur Rósmann Ólafsson, ég er 25 ára gamall og ég útskrifaðist frá Keili úr ævintýra leiðsögn. Maður bara byrjar að vinna leið og maður útskrifaðist og hefur bara verið að því síðan þá. Ég byrja að vinna hjá Arctic Adventures, eina stærstu túristafyrirtækjum á Íslandi sem maður hefur möguleika bara að gera allt sem maður var að læra í skólanum. Ég ákvað að fara í rafting upp á Drumbo, Hvítá og eftir það þá náttúrulega fór ég hérna bara upp í Arctic Adventures. Ég held að séu margir að nútið að leita einhverja áskorun, sérskilega strákar eins og við og þetta var bara akkurat sem maður þurfti. Það var bara ekki snillt.